Bonjour. Ça va bien? Ça va bien. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Igifaransa je kirandyohera cyane, bamwe barakivuga, nanje nashaka ko nogihimiriza abana banje kugira bazokivuge. Je kwe nakuze nabi, ubuzima bubi, urumva niryo tatanu n'umuntu muri twebwe yigeze yiga mu bwato. Tutegezwa kuza turahimiriza abana bacu tumwe turavyara kugira turabe ko bokwiteza imbere akazoza kahirya y'ejo. Mvuze ngo ndakunda igifaransa noba mbeshe, hanyuma umbwiye ico rumariye naho nta kintu na kimwe ndaronka mu buzima kubera igifaransa. Ururimi rw'igifaransa ruramaze kukimarira kuko nibwo twakoresheje ku ishure kuva novuga mu mwaka wa gatanu wa primaire gushika muri kaminuza, nibwo twakoresheje kugira dushobore kumenya novuga ubumenyi. Ni nabwo nkoresha aho nsanzwe nkorera kuko nibwo dukoresha mu kuganira n'abapatro bacu kuko n'abanyamahanga. Igifaransa nama nipfuza kukimenya igihe kirekire ko nize imyaka amashuri 6, mugo nize imyaka 9 bivanye nuko naza ndadubura, ariko nagumye niyumvira impamvu iyo myaka yose yaheze ata gifaransa nzi, nkumva mfise amaziko nuba ari ubu nkaguma numva nokiga nko kubakiza, ariko bikaba bungore nkabura ingene ndagitahura gusa. Nubahanura yuko bokwiga indimi zose, apana gusa igifaransa n'icongereza, bikunze bokiga igifaransa kuko ejo urashobora gushika ukajabuka imbibe rwa rurimi rusha rugufasha. Bibaye ngombwa ko umuntu aba nk'umukomeresa akaja mu kindi gihugu, usanga ruvuga ururimi rumwe rw'ikirundi rwacu rwiza, mugabo ico gifaransa utakizana bica bikugora ingene uba nk'umushoramari, birakugora, usanga nyene ubayeho menga ntiwidegembya kuko utaba ufise uko uvuga, bigasaba ko umenga worinda guhiga ukuvugira kandi nawe wari umuntu. Urumva igifaransa ni nkenerwa, cyari gikwiye ko umuntu yokimenya. Ndabona nko kwishima mbona umengo ahubwo ni uburenganzira bwabo, ni ikintu bahisemwo, donc peut-être baragikunda. Iyo umuntu ambwiye igifaransa kigoye nca ngerageza kumusubizamwo kugira numvirize ko atashobora kuba yihenze, kuko ururimi rw'igifaransa ni injabuka amazi akavuze ba sokuru. Rero turagerageza tukamubaza ati aha wowe ushatse kuvuga iki kugira dushobore guhuza. Merci.